I love Pops English. 오늘은 팝송으로 배우는 영어. 교재에 있으신 분들은 I love Pops English. 오늘 44과에 나오는 Don't Forget to Remember Me 노래를 배우겠습니다. Hello everyone. 행복한 영어, 즐거운 영어. Welcome 쌤과 함께하는 I love Pops English. 팝송으로 배우는 영어 시간. 오늘은 교재 I love Pops English 이게 44곡이 들어있는데 그 교재의 마지막과 44과의 Don't forget to remember me 한국인들이 너무너무 좋아하는 나를 잊지 말아요 라는 아름답고도 슬픈 곡 이 노래를 오늘 배우겠습니다 오늘도 즐겁게 Let's go go Don't forget to remember me 일단 오늘은 아주 상세하게 노래를 배워볼 테니까요 여러분 자세히 따라하시고 발음해 보면서 노래까지 같이 불러봤으면 좋겠어요. 발음 따라하기 Don't forget to remember me. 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 자, 팝송은 일단 가사를 정확한 내용을 파악하고요. 그 다음에 그 가사의 그 느낌과 이런 거를 내가 확실하게 한 편의 시와 같은 곡이죠. 우리의 마음을 이렇게 노래로 표현한 거잖아요. 가사는 한 편의 시, 거기에 멜로디를 넣어서 노래로. 대중가요는 우리의 마음을 흠뻑 표현한 거기 때문에 우리가 감동하기도 하고 그렇잖아요. 힐링이 되기도 하고. 그래서 가사 내용을 정확히 아는 게 중요하다. 그래서 여러분 여기가 팝송만 가르쳐 노래만 가르쳐 주는 게 아니라 영어 표현을 확실히 알고 그것의 감정을 이입해서 이제 멜로디를 익숙한 다음에 많이 들어서 불러보는 거 그게 중요합니다 뮤직 스토리 자 이 노래는 영국 출신 3인조 그룹 비지스의 곡인데요 1969년에 발표한 곡이에요 빌보드 차트 순위랑 상관없이 국내에서 정말로 인기가 많은 곡인데요. 떠난 연인에 대한 아련한 추억과 자신을 잊지 말고 꼭 기억해달라는 내용을 담고 있는 슬픈 곡이죠. 자, 가수 이야기. 비지스는 원래 영국 사람인데요. 호주 퀸슬랜드주에 여러분 부모님과 함께 이민을 가서 그쪽에서 살다가 세 형제들이 결성한 팝그룹이에요. 그 이후로는 가수 활동을 하기 위해서 1967년에 영국으로 가서 노래를 시작했죠. 큰 히트를 쳤고요. 이 그들의 노래는 이 소프트 록, 록인데 부드러운 록. 그리고 비지스는 환상적이고 감미로운 화음으로 1960년대 후반, 70년대 세계 대중음악을 주름 잡았던 그룹이에요. 여러분이 많이 알고 있는 How Deep Is Your Love 이런 곡도 유명하고요. Holiday 여러 곡이 유명합니다. 그들은 전 세계 2억 장 이상의 음반을 판매한 인기 그룹이에요. 자 오늘 그들에게요. 그들의 노래 Don't Forget to Remember Me 아까 들으면서도 굉장히 감미로웠죠? 이 노래 배우겠습니다. 가사 읽히기 발음 따라하기 저와 함께 큰 소리로 발음 따라 하시면서 모른 단어 밑줄 가볼게요. 자, 1절 Oh my heart won't believe Oh my heart won't believe that you have left me I keep telling myself that it's true I keep telling myself that it's true I can get over anything you want, my love. I can get over anything you want, my love. But I can't get myself over you. But I can't get myself over you. 우선 발음에서 주의할 내용 체크해 보겠습니다. 첫 번째, oh my heart. heart 발음. R과 T 발음 약하게. won't, will not의 줄임말이죠. believe, we 발음, 우리말에 없는 발음 또 주의하세요. that, 약하게, you have left me. 자, 첫 문장, 여기 F 발음. 자, T로 끝난 단어는 묵음으로 약하게, oh my heart
won't believe that you have left me. 자, 발음 따라해 보십니다. I keep telling myself. 자, 발음에서 주의할 것. F 발음. Myself. That is true. 자, true 아니라 true. 사실을. 제가 지금 밑줄 그은 곳은 다 발음을 주의해야 될 곳이에요. I can. 자, can은 조동사로 can 약하게 발음해. I can. Get over. 자, t 발음 연음돼서 get over. Get over. Get over. Anything. Anything. You want. You want. My love. My love. 자, V 발음 주의하십니다. But I can't. But I can. Can't는 부정이니까 t 발음 강하게. But I can get myself. t 약하게. Myself over you. 자, 이 노래는 특히 발음 주의할 게 많죠? 자, 저를 보고 발음 따라하게. Oh my heart. Oh my heart. Won't believe. Won't 하지 마시고 won't believe. Won't believe that you have left me. That you have left me. That you have left me. I keep telling myself. I keep telling myself. Self. Myself. That is true. Is true. True 아니고 true. I can get over anything. I can get over. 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 Anything you want. My love. But I can't get myself over you. But I can't get myself over you. 자, 발음 따라해 봤는데요. 여러분 꼭 연습하세요. 자, 내용 익히기. Oh my heart. 자, heart는 마음, 가슴이란 뜻이죠. 나의 마음은 주어 won't believe. 자, believe가 동사인데요. 믿다. 그런데 won't는 뭐의 줄임말이라겠어요? Will not. Will 뭐뭐일 것이다인데 will not 뭐뭐하지 않으려고 해. Will not believe. Will not의 줄임말이요. Won't. 자, 요거 요게 발음이 비음이에요. Won't. 발음교가 won't believe. Won't believe. 내 마음은 내 가슴은 믿지 않으려고 합니다. That 이하를. That 접속사. 뭘 믿지 않으려고 하냐? That은 생략도 가능하죠. 문법적으로는 You have left me. 자, left란 단어 있어요. Left는 leave. 떠나다란 단어죠. Leave. 떠나다의 과거. 당신이 have left. 이미 떠나버렸죠. 당신이 떠나버렸다는 거를 믿지 않으려고 해요. I keep telling. 자, keep ing 밑줄. 계속 뭐뭐하다 이런 말이에요. Myself. 나 자신에게. 나 자신에게 말하는 거니까 뭘까요? 혼잣말 한다는 얘기죠. 뭘 하냐면 또 that 접속사 나왔어요. 생략하는 뭐를 is true. 그건 사실이야. 자, 이치는 you have left me. 당신이 날 떠났어. 떠난 사람. 그건 사실이야 라고 스스로에게 떠난 거야. 그녀는 떠났어. 하면서 계속 나 자신에게 혼잣말 하는 거죠. 슬슬 계속 말합니다. 자, 그 다음 문장. I can get over anything. 자, get over 밑줄 걸게요. 오늘 아주 중요한 표현 get over. 자, 단어에 나오는데요. 여러분, 무엇을 극복하다, 무엇을 해내다, 어떤 일을 해내다, 어려운 일을. 그 다음에 어떤 사람을 잇다 이런 말도 있어요. I can get over. Anything, 무엇이든지, 나는 무엇이든지 get over 할 수 있어요. I can get over anything. 무엇이든지 you want. 당신이 원하는 거라면. 자, 관계대명사 대생략. You want 이렇게 한번 가르쳐서 anything을 꾸며줘 보세요. 자, 문장. You want. 당신이 원하는 거를 뭐든지 내가 극복해서 해낼 수 있다. My love. 오, 내 사랑이요. But. 하지만. I can't. 내가 할 수 없는 게 있네요. Get myself. 나 자신. Over you. 당신에 대한 나 자신을 극복할 수 없다. 당신에 대한 내 마음. 이건 어떻게 안 됩니다. 자, 이 1절 한 문장, 두 문장, 세 문장인데요. 세 문장만 봐도 내용을 전체 파악할 수 있죠. 오, 내 가슴 믿으려 하잖아. Oh my heart won't believe that you have left me. 당신이 떠났다는 거. 자, 같이 해볼게요. Oh my heart won't believe that you have left me. 나 스스로에게 그게 사실이라고 계속 말해봅니다. I keep telling
Like myself, that is true. I can get over anything. You want my love. 당신이 원하는 건 뭐든지 할 수 있어요. 하지만 당신에 대한 내 마음은 어떻게 안 되나요? But I can get myself over you. 자, 1절 노래 3분의 1을 완성하는 겁니다. 따라해 보셔야 돼요. 계속 반복되는 아주 이 노래의 하이라이트입니다. 발음 따라하기. Don't forget to remember me. Don't forget to remember me. And the love that used to be. And the love that used to be. I still remember you, I love you. I still remember you, I love you. In my heart lies a memory. In my heart lies a memory. To tell the stars above. To tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. Don't forget to remember me, my love. 나를 잊지 말아요. Don't forget. Forget. F bottom. Don't forget to remember. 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 아니라 remember me. Remember me. And 더가. And. And. And the love. Love. And the love that used to be. Used to. 영결. Used to be. Used to be. I still. Still. 강하게. I still. 고기를 좀 짙게 발음하는 거야. 아, still 하지 말고 I still remember you. 사랑합니다. I love you. I love you. I love you. In my heart. In my heart. 내 가슴에 lies a memory. 추억이 하나 있어요. Lies a memory. To tell the stars above. To tell the stars above. Above. 위에. 자, 모른다는 밑줄. 저 위에 하늘에 있는 별에게만 말해줄 추억. Don't forget to remember me, my love, my love. 자, V 발음, F 발음 주의하는 거죠. Don't forget to remember me. 자, 이렇게 느린 곡은 발음을 정확히 해서 낭송하고 낭송하고 열 번이고 20번 낭송한다면 노래를 불러야지. 이 잘못 발음하면 Don't forget to remember me. 이렇게 아주 건조하게 잘못 부르면 듣는 사람 엄청 어색하겠죠. 외국인이 들으면 더 어색하겠죠. Don't forget to remember me. 최대한 가수랑 비슷하게 듣고 듣고 연습해서 여러분 부를 수 있어요. 그러면 영어 발음도 좋아지고 억양도 좋아지고 또 표현도 할 수 있어요. 자, 후렴구 내용 파악하기. Don't forget to remember me. Don't forget to. 자, 뭐뭐 하는 걸 잊지 말아라. 이때 이 말을 쓴다겠죠? Don't forget to 동사원형. 나를 기억하는 걸 잊지 말아라. And, 그리고. 자, 뭐와 뭘 잊지 말아라냐면 연결된 거예요. 나와 그리고 and the love, 사랑. 여기까지 한 문장이에요. 사랑. 나와 사랑을 잊지 말아주세요. That 관계대명사. 어떤 사랑이었냐면 that. 자, used to 밑줄 긋게요. 뭐뭐 하곤 했다. 과거에 어떤 규칙적 습관. 뭐뭐 하곤 했다. 이런지. be는 존재하다. 있었다. That used to be. 있었던 사랑. 존재했던 사랑. 우리가 함께했던 사랑. 잊지 말아요. 나는 여전히 당신을 기억하고 있거든요. I still remember you. I love you. 사랑합니다. 자, 그 다음 주옥 같은 표현 나오는데요. 이 문장의 주어는 뭘까요? In my heart lies a memory to tell the stars about. 동사는 lies가 동사예요. lie. lie라는 말은 어디에 놓여있다라는 이 동사 lie. 그런데 주어를 뭐 보통 동사 앞에 나오는데 보니까 in my heart 전치사 플러스 명사 구가 나왔어요. 이렇게 부사구가 나오는데 동사는 여기 있다. 그럴 때는 부사구나 부사가 앞에 나오면 주어 동사가 도치돼서 앞에 말을 강조할 때 써요. A memory가 주어예요. A memory, 하나의 기억, 하나의 추억. 추억이 하나, lies, 놓여 있어요. 내 가슴 속에는
추억이 남아 있어요. 근데 그 추억이 어떤 추억이냐? To tell the stars. 후렴구 내용 다시 한번 저를 보고 따라할게요. Don't forget to remember me. Don't forget to remember me. 나를 잊지 말아요. Don't forget to remember me. 나와 그리고 함께했던 내 사랑, 그 사랑도 잊지 말아요. And the love that used to be. 그리고 함께했던 사랑, 그것도 소중하니까 기억해달라고 이렇게 외치는 거죠. 아직도 10년이 지나고 20년이 지났는데도 당신을 기억한다고 I still remember you. I love you. I love you. I still remember you. I love you. 이 가슴에는 추억이 하나 여기에 놓여 있어요. 남아 있어요. In my heart lies a memory to tell the stars above. 저 별들에게나 말할 추억이에요. Don't forget to remember me, my love. 자, 후렴구 정말 중요한 내용이에요. 후렴구 한 번 더 불러볼게요. 톤으로 같이 불러볼게요. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. 어때요? 여러분도 함께 따라해 보셨나요? 자, 2절 발음 익히기. 큰 소리로 발음 먼저 따라할게요. 모른 단어 밑줄 볼게요. On my wall lies a photograph of you, girl. Photograph, photograph, photograph. 자, F 발음이에요. Photograph는 PH는 F 발음이 납니다. Photograph. 자, 이 부분 photo, F, photograph, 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 사진, photo, photo, photograph, photograph. On my wall lies a photograph of you, girl. 자, though I try to forget you somehow, though I try to forget you somehow, you are the mirror, you are the mirror of my soul, you are the mirror of my soul. So take me out of my hole. So take me out of my hole. Let me try to go on living right now. Let me try. Let me try to go on living right now. Right now. 자, 가사 익히기. On my word. 자, 이 문장의 주어는 뭘까요? 동사는 뭘까요? Lies가 동사고요. Photograph가 주어입니다. 이 문장 맨 앞에 부사나 부사구를 강조하게 해서 이렇게 내밀면 주어 동사가 도치돼요. On my wall. Wall이 벽이에요. 벽. 여러분, of my room. 내 방의 벽에 lies 놓여 있어요. Lies 발음이 연음. Lies. Photograph. 사진 하나가 있어요. 어떤 사진? Of you. 당신에 대한 사진. Girl. 그대요. 그녀. Though. 비록 머물지라도. 접속사. Though 다음에 주어 동사. I try가 아니라 try to. 자, try to 밑줄. Try to 멈마려고 노력하다. 시도하다. I try to forget you. 자, forget you. 당신을 잊으려고. Somehow가 어떻게든지. I try to forget you somehow. 어떻게든 잊으려고 노력해보지만. 자, 주옥 같은 표현 밑줄 거 있어요. You are the mirror of my soul. 자, soul이 뭐예요? 영혼. 내 영혼을 비춰주는 거울 같은 존재예요. 여러분, 그런 사람 만나봤어요? 어떤 사람을 만났는데 얘 영혼을 비춰주는 것 같아. 그대는 내 영혼을 비춰주는 거울 같은 사람입니다. So, 그러니 지금 내가 아직도 당신을 못 잊고 허우적거리니 Take me out, 나 좀 벗어나게 해주세요. Take out of는 어디에서 꺼내다. My whole, 나의 이 전부 이 상태에서, 홀이 전체인데요. 지금 이렇게 사는 이런 궁지에서 제발 좀 나를 구해주세요. Let me try. 자, let 목적어 동사원형.
내가 뭐뭐 하겠습니다. 절 뭐뭐 하게 허락했어요. Let me try. 자, try 또 나왔어요. 뭐뭐 하려고 노력하다. Go on ing는 keep on ing랑 같은 말. 자, 위에 요 apostrophe는요. living. 요 living이 생략돼서 위에를 쓴 거예요. 발음이 약해요. living. 이렇게 쓰기도 해요. 위에 콤마를 찍는다. 요걸 생략하고. Go on. 계속 살아가도록. 제가 노력할게요. Right now. 이제는. 그러니 날 좀 이제 벗어나게 해주세요. 얼마나 안 잊혀지면 이렇게 애원하듯이 안 잊혀지는 걸 이렇게 표현한 거예요. Let me는 동사원형 I will과 같은 말. 자, 2절 발음과 노래를 따라해 보겠습니다. On my wall, on my wall lies a photograph of you girl, of you girl. 제 방 벽에는 저희 집에 이렇게 이건 제 서재인데요. 제 침실에는 사진들이 잔뜩 벽에 붙어 있어요. 저도 웃으면서 행복했던 여행 다녔던 사진들을 이렇게 방에 붙여놓는 걸 되게 좋아해요. 옛날에 여기 이사 오기 전에 한 방을 전체 추억의 방 해가지고 붙여놨어요. 매 해마다 갔던 여행지에서 제일 행복했던 순간 찍은 사진 얼굴들. 그럼 그 사진을 보면 그 순간으로 탁 빠져들어요. 그래서 사진은 정말 매직, 마술과 같아요. 그냥 기억하면 안 기억나다가 사진을 딱 보면 그 순간 기억나지 않아요? 그래서 여러분, 나이 먹을수록 사진을 안 찍는 걸 싫어하는 사람 있는데 찍으셔야 돼. 왜? 지금이 여러분 인생의 가장 젊은, 남은 날 중에 젊은 날입니다. 제일 예쁘게 나오는 시기니까 지금 찍으셔야 돼요. On my wall lies a photograph. 노력하지만 Though I try to forget you somehow, you're the mirror of my soul. So tear me out of my hole. Let me try to go on living right now. 자, 2절 여기까지 가사 내용 다 살펴봤는데요. 함께 불러볼게요. Don't forget to remember me. And the love that used to be, I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. 가사 먼저 꼭 10번, 20번 큰 소리로 읽어주세요. 읽고 그 다음에 이 노래 유튜브에 이렇게 Don't forget to remember me 듣기 이러면은 많이 반복해서 들을 수 있어요. 들으시면서 또 이 노래를 일단 익숙하셔야 돼요. 그리고 그 다음에 따라 하신 거예요. 가사를 확실히 알았으니까 여러분 부를 수 있습니다. 유튜브에 웰컴샘 영어 이렇게 치면 유튜브에 한번 검색해서 웰컴샘 영어 치시면 나옵니다. 자, 이 노래도 정리해서 올려드릴게요. 자, 다 함께 불러보겠습니다. 오늘 참여해주신 여러분 진심으로 감사합니다. Thank you. Have a nice day.